Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo, nanglitum mathatha, botor bokan mesen, arni soklang. Arve kejangji thangnat alam sitame ave. Sitame menmen arve jongsi nangjangdunlo pulotangte, nanglitum kopilo kemathaji. Ilitum manghuhakji. Lapenke bangso arve abang arnisi nini jangchot lapu kali. Pulotangte, achiklo chiklo jongsi arve janglo pulotangte, ilitum bangso pirthe abangke inglumlapji. Itum rong anta inglumlapji, lapenke town cities an sitame inglumlapji, lapenke bangso pirthe along kereng api an sitame thilapji. Ilitum kematha chotlo labangso alam abangke, sitame lason doloma bangso pirthe along. Kedamtang ahut lason doloma. Lasi ahok ahak kedo ne kave ne abangke neli sitame pudam thekthe, bonsitame lason atomo pirthe along dopik. Lason thakthaksi la Bible along sitame isi atomo do, Noah pu atomo. Noah ke inut amonit amenlo. Lachot ta kalilang India along sitame lason thakthak atomo do, lapenke prekjam prekjam adet mate a-countries along sitame lason atomo do. Lahai ilitum chethan nang bangso video along. Lapenke Noah atomo, labangso atomo pen monit atum scientist atum kopilo kepu. Alanglitum research damlo ma, mate lason halabangso atelong konatsi kesang dam ma, halaso adim nonpu sitame dolang ma. Lahai alam sitame ilitum kachini an chethan nang. Aphrangsi ilitum Noah atomo chethan nang, bangso atomo ke ilitum Bible alongsi longji, Genesis chapter 6 along ilitum longponji. Hadak ketok ke lasonlo, pirthe lang panglumlaplo pusi puponlo. Kopi apotsi pirthe lang panglum nangkoklo? Arnam abang aning kethe apot. Athe pirthe along monit atum hengnopiklo lapenke akeme ason thangnat sitame avedetlo. Monit atum power mate jakong aphansi kachiki, Arnam aphan kachiki ke avepinlo lapenke aning hanglingsi klemtap klemphu lasonlo, pap pen plengsenlo. Amatsi Arnam aning kethe ajok bangso pirthe kepavirdetji aphan alangli mathalo. Sitame bangso pirthe along Arnam abang theklonglo inut amonit abangke mesen. Alangli men lake Noah, NOAH, Noah. Arnam alangliphan pulo, neli bangso pirthe lang panglumlappo. Laso apotsi nangli telong bahari chikimnon. Lapenke bangso telong along kadokave marat mareng api an sitame achor achor thap nangpo pulo. Lapenke Noah Arnam alam kroisi alangli telong selamlo. Bahari atelong. Langmepik lapu kalilo, bonsitame, alanglitum bangso alang kethe pen mate pirthe lang kethe pen, pirthe kanglum pen kachepajokji aphansi alanglitum selamlo. Lapenke hadak monit atum tebok terai atum alangliphan kopilo kematha ke ingcham pusi mathalo. Alangliphan pulo, dak ke talo sitame ave, an kethe atelong kopilo kanghoipo. Konatlo kepadampo labangso atelong ke pulo. Alangliphan ingnek choilo. Sitame alangli Arnam kopima alangliphan kipu alangli kroithipsi bangso atelong abang alangli kimrangponlo. Bible along Karbi pen ketokpon ke thengjangthu athengpi pulo. Lapenke hala alkatra pusi tokponlo la kivitji aphan ke. Arnisi, arni sodang botor bokan sitame mesen ahut menmen arve nangjangdunlo. Labangso arve nangjangji aphrang marat mareng api an sitame amethang methangsi vanglo lapenke bangso atelong, Noah atelong, Noah Ark, bangso atelong anghap abang isivet kedo. Lasi bangso anghap along amethang methang masi la prekjam prekjam do-an amarat mareng api an sitame lutdamlo. Bangso arve kejang abang 40 days, 40 night. Jo phlikep, ni phlikep an arve janglo. Nanglitum sitame mathanon. Jo phlikep, ni phlikep jongsi arve janglo pulotangte bangso pirthe inglumledetji ma. Lasi bangso pirthe abangke inglumlaplo pusi puponlo. Lapenke bangso telong lang athak kedo lok kadokave pen 150 days. Mate ni 150 an lang alongsi dolo. Aphi lang abang nangthepbom, nangthepbomlo. Inglong sitame aphi nangchecharlo, thengpi thengphang sitame nangchecharlo. Lapenke kejutsi abang, bangso telong abang Ararat pu anglong along, Mountains of Ararat. Halabangso Ararat pu anglong angsongsi bangso Noah atelong abangke hadaksi sanglo. Lapenke alanglitum mate la Noah family atum pensi puthot monit atum chanthulo pulo. Noah anvet kali bangso telong along kedo. Alangli lapenke alangli asopo lapenke asomar atum achor alanglitum kadokave sitame cheponlo. Lapenke alanglitum pen ajoksi non aphi a-generation monit atum keplanglo pulo. Lake Genesis a-chapter along ketok mate la Bible Old Testament along ketok ateng lo labangso atomo abangke. India along atomo abang kosonlo? India along atomo ke lasonlo, inut mesen amonit dolo, alangli men lake Manu pulo. Alangli kaike ason meditation mate Arnam aphan cho-arom bomlo alangli sitame. Halabangso ahut isi lang-ok aso nangchonsi alangliphan choningrilo, neliphan nangraptha. Neliphan nangraptha pulo lapenke bangso aman abang bangso a-ok aphan nepsi alangli bong alongsi thapthotlo. Lapen ke bangso a-ok abang thedap-ik pulo. Aphi abang ke along kaprek adim si bangso a-ok aphan terek nangkoklo. Lapen ke langroi along sitame bidamlo, langroi along bitangdet pen aphi abang ke konane athemuchot adim ason alangliphan bidamlo, kejutsi abang ke talo alongsi alangliphan bidam nangkoklo. Aphi abang ke talo along bidet pen aphi bangso a-ok abang ke thepiklo. Amatsi alangli kejutsi abang ke alangli mate bangso a-ok kopima pu alangli chepaklangdaklo, alangli ke Lord Vishnu mate Vishnu Arnam. Lapen ke bangso Lord Vishnu mate Vishnu Arnam alangliphan thanlo mate la manu aphan thanlo bangso pirthe lang pangnumlappo pulo. Lasi ilitum jongsi langnamlo pulo tangte Noah atomo pen asap-o chinglit hoiji. Lapen ke bangso amanu abang sitame alangli telong kimlo. Bahari atelong pu abang ke pupedetlo, sitame alangli telong kimlo. Lapen ke bangso atelong along alangli mate la manu anuchot kali, alangli pen chethap rapet mate bangso atelong along do rapet lake bang throksi do pu. English pen sage pusi pulo, SAGE. Mate la inut thekser reser atum. Alanglitum pensi bangso atelong along damlo. Aphi bangso lang kethe ahut abang, bangso a-ok mate bangso Lord Vishnu alongsi bangso atelong abang rusi mate phamri pen anu longkoksi bangso a-ok si jalo. Aphi abang ke langtheplo, alanglitum sitame inglong angsongsi bangso atelong abang ke sangnamlo pusi pulo. Lapen ke alanglitum pen ajoksi puthot monit sitame bangso pirthe chanthulo pusi puponlo. Greece adet sitame lason thakthak atomo do pulo, hadak kekroidam arnam lake Zeus. Zeus abang bangso pirthe lang pangnumlaplo pusi puponlo. Lapen ke Deucalion lapen ke alangli chor, alanglitum banghini vetsi kereng pulo. Lason thakthaksi Mesopotamia along sitame isi atomo dolo, Utnapishtim pu amonit dolo, alanglisi bangso pirthe along marat mareng api an sitame pajoklo isi bahari atelong kaselam pen. Athema arnam aning ithi pen bangso pirthe lang pangnumlap pusi puponlo. China along sitame lason thakthak atomo dolo, Yu the Great pusi puponlo, halabangso amonit si labangso lang kethe, langroi lang kethe pensi khangsi alangli monit atum aphan pajoklo pulo. Anta lahai kadokave atomo ilitum kachethan an non alom a-scientist atum a-proof longlo ma pulo tangte exactly a-proof longlo pu abang ke jongdam un-elang. Lapen ke halabangso atelong long-etlo pu abang sitame confirm, scientist atum confirm det abang ke kalilang. Sitame penang atum mathalo hala ke Noah atelonglo pu ke matha atum do. Lasi Turkey along la Mount Ararat, bangso Ararat pu anglong along alanglitum la telong ason isi a-shape alangtum thekdam longlo. Mane pilot atum sitame thekdam longlo lapen ke hadak mountaineer la inglong karlu atum sitame thekdam longlo pusi puponlo. Durupinar pu aside anat alanglitum thekdam longlo ke Mount Ararat adung pusi puponlo. La inut army abang pusi pulo, Turkish army a-officer abang. 1959 aningkan along bangso arlong a-shape a-size mate la kethe keding arpan lahai kadokave sitame hala Bible along kosonsi ketokpon ma, halabangso atelong ko-ansi kethe ma, halaso ateng pen asap-o ke chetondam pusi pudamlo. Lapen ke scientist atum halabangso adim research damlo, researchers atum mate la kiri tarli atum hadak langnampiklo. Sitame adhek atum kekroi ta dolo, adhek atum abang kekroikre sitame dolo. Sitame alanglitum kroidamlo halabangso adim ke lake aphrang ke langsi do pulo. Aphi bangso lang abang thepsi halason chemanlo pusi alanglitum mate la scientist atum pen sitame jongdamlo. Bangso a-shape ke lake telong nangnaklo sitame scientist atum abang, adhek a-scientist atum abang pulo lake ilitum proof un-e. Athe arlong ke ajat a-shape a-size sitame dotkok ta thek pulo. Lasi labangso a-shape a-size kelang pen ke lake Noah atelonglo pu abang ke jongdam un-e pusi alanglitum pen ningjeponlo. Lapen ke hadak monit atum la ke-en ason arisim lahai sitame thangnat sitame longle pulo. Nane thengpi pen kacheman ason lahai sitame theklongle pulo. Hala ke arlong binong pusi jongdamlo. Lasi lake isi proven evidence kali pulo, lake ke-proof tang adim kali pusi puponlo. Sitame isi kachini un-edet alam asonsi mandetlo, kachini un-edet asonsi mandetlo. Bangso pirthe inglumveklo ma? Labangso question abang thetan dolang. Scientist atum sitame lake klardak pen pachini pulo 7600 years aphi along abang ke bangso pirthe ke inglumlo pulo. Lapen ke halabangso ajoine si la dhorom ahin kekroidam atum abang ke prekjam prekjam atomo toklo pulo. Bangso pirthe ke inglumlo sitame angton pensi inglumlap lapu ke kali, penang isi a-region, penang ahavar ansi inglumchot, along pen inglumchot lasonsi do pusi ningjeponlo. Dhorom along kekroi atum an abangke alanglitum adhorom along kopima ketok halabangso alamsi kroidamlo. Sitame scientist atum abangke kroidam-o un-edet. Scientist atum abangke ajat asai le klem sitame mate ajat ason le paklangji sitame alanglitum ke a-proof dovek nangji. Laso pusi alanglitum ke kroi-etlo mate proof-etlo pu abangke without proof ke ningjepon un-edetlo. Sitame ilitum chini nangji, scientist atum an sitame proof lap un-e. Lapen ke alanglitum sitame chini lap un-e. Scientist atum si ke lake monit chot. Alanglitum kadokave alam abang chini un-e. Nanglitum mathatha pyramid, nanglitum sitame la Egypt along pyramid ke theklong tahai po. Halaso a-pyramid kosonsi kekim ma pu abangke scientist atum sitame chini lap un-edet. Alanglitum along bangso theory ave. Kosonsi laso ahem kekim ma pu alanglitum chini un-edet. Athe aphrang akai ke technology lahai science technology ahin la sitame advance o-elang. Sitame an kangtui bangso a-pyramid kosonsi kekim ma pu alanglitum chinidam un-edetlo. Laso apotsi komat alamsi kroi nangji ma, komat alamsi kroi nangne abangke neli sitame chininedetlo. Nanglitum komat alamsi kekroisi ning kangsam ma, halasi kroidam nangpo. Nanglitum kopilo kematha bangso sonni atomo pen, Noah atomo lapen ke Manu atomo pen, nanglitum comments piktha. Neli bangso video along lasi nanglitum pen chethan dam chotpo, jongsi dan ne kechokche kelele do pulotangte nanglitum comments along pakeng pon iknon. Puthot chetong thunang, dome thakme, kardom.